Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan lantai bangunan depan ruang kelas 1 di SD Negeri Mawar 7, Jalan Cempaka, Banjarmasin Tengah amblas. Kronologi amblasnya lantai bangunan sekolah ini bertepatan wayah penjaga sekolah ingin membuka pintu ruang kelas 1, kemudian lantai nang dipijaki tiba-tiba amblas wan menyebabkan penjaga sekolah tabarusuk diikuti oleh lima peserta didik lainnya nang kebetulan sedang berada di depan ruang kelas tersebut. Lantai bangunan depan ruang kelas 1 di SD Negeri Mawar 7, Banjarmasin, Jalan Cempaka, Banjarmasin Tengah amblas. Insiden amblasnya lantai bangunan berlantai dua ini terjadi pada baisukan Rabu, 14 Agustus 2024 sekitar pukul 7 lewat 15 WITA. Bidang Kesiswaan wan Kurikulum SD Negeri Mawar 7, Banjarmasin, Apriel Al Kausar, wayah ditakuni Prima TV baisukan Jumat 16 Agustus 2024, memadahkan, amblasnya lantai bangunan sekolah ini bertepatan wayah penjaga sekolah ingin membuka pintu ruang kelas 1. Kemudian lantai nang dijajaknya tiba-tiba amblas hingga maulah penjaga sekolah beserta lima peserta didik lainnya tabarusuk lantaran kebetulan sedang berada di depan ruang kelas tersebut. Amblasnya lantai bangunan ini, ujar Apriel Al Kausar, sudah dilaporkan ke Dinas Pendidikan Banjarmasin, bahkan secara langsung dilakukan pemantauan. Dinas pun menjanjikan akan sesegeranya melakukan perbaikan supaya proses pembelajaran bisa berjalan nang kaya biasa. Untuk kondisi di dalam kelasnya, alhamdulillah itu masih bagus, aman. Cuman terasnya aja yang kurang bagus. Terasnya. Jadi alhamdulillah kami, apalagi kan di depan kantor itu sudah kelihatan retak, patah. Memang ada kekhawatiran. Cuman kemarin Dinas Pendidikan sudah mengatakan bahwa itu bukan hanya yang samping yang rubuh itu yang akan diperbaiki, tapi sampai sini. Rencana mau dibongkar semuanya. Jadi tidak hanya yang rubuh tadi. Nah, mungkin ada kekhawatiran dari orang tua murid, tapi kami sudah dengan datangnya Dinas Pendidikan, pokoknya langsung merespon kemarin, alhamdulillah, orang tua murid juga merasa tenang. Pak, mungkin nih untuk murid-murid. Karena ini kan kita lagi apa, memperingati hari 17 Agustus kan kita tidak ada pembelajaran. Insya Allah besok setelah upacara kami mau gotong royong, mau membersihkan tempat-tempat mana yang mungkin lokasi-lokasinya yang mengkhawatirkan. Contoh kan, daerah sini kan yang rak-rak sepatu itu mau kami keluarkan, kayak gitu, supaya mengurangi beban di teras tadi. Sugi Haryono, penjaga sekolah, memadahkan, wayah ingin membuka pintu ruang kelas 1, tiba-tiba lantai nang dijajaknya langsung amblas. Bahkan peserta didik nang handak masuk kelas pun umpat tabarusuk. Namun untungnya kadada nang mengalami luka-luka, hanya pakaian peserta didik basah lantaran di bawah bangunannya rawa. Iya. Habis itu langsung ini, langsung runtuh. Oh, runtuhnya kayak ke tengah kayak itu, Pak? Kayak ke tengah. Iya, anak-anak tuh yang enam orang itu di dalam. Jadi umpat pian jua tercampur jua ke anu nih. Inggih. Cuma tidak ada luka aja. Kada yang luka. Terkajut lah Pak pian, Pak. Inggih. Sempat ada bunyi lah, Pak, sebelum Bunyinya. Langsung nah, kayak Jadi itu posisi di saat pian membuka lawang sudah? Baru lawang baru runtuh. Jadi haratan membuka lawang langsung runtuh. Runtuh. Inggih. Terus bagian itu jadi jantung aja di pas begitu. Oh, inggih. Di bawah. Pian kada sempat gugur lah, tapi nya lah. Jam berapa, Pak, waktu itu posisi pian membuka lawang, Pak? 7.15. Oh, berarti pas hanyar ini hanyar handak masukan. Inggih. Tapi aman kekanakan, kada apa-apa, Pak, lah. Inggih. PLT Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Ahmad Baihaqi menyatakan, takajut wayah melihat kondisi konstruksi bawah bangunan nang hanya menggunakan kayu biasa, seharusnya menggunakan kayu ulin, sehingga sangat wajar jika terjadinya lantai amblas ini akibat pondasi bawah bangunan nang kada kuat. Adanya insiden akan menjadi pembelajaran bagi dinasnya, ujar Ahmad Baihaqi, untuk lebih melakukan pengawasan terhadap kontraktor atau pihak ketiga wayah atau sedang melakukan pembangunan gedung sekolah, khususnya bagian kekuatan pondasi bagian bawah. Berkenaan dengan SD Mawar 7 yang saat ini kan kita lihat kondisinya di sana itu amblas bagian teras. Dan ini sudah kami kunjungi dengan Pak Kabid Bidang SD, dan itu segera kami masukkan di anggaran. Mudah-mudahan di anggaran perubahan bisa kita lakukan. Oke, berapa sih, Pak, anggarannya nanti untuk perbaikan lantai itu? Kalau anggaran agar pekerja itu bisa cepat, biasanya di bawah 200 penunjukan langsung. Itu menggunakan dana apa tuh, Pak? Itu biasanya dana taktis yang memang keadaan darurat. Jadi mudah-mudahan kita dana kita siapkan, juga itu bisa kita kerjakan langsung. Pak, kalau dilihat dari kondisi memang bagian bawah yang sudah ini kah, Pak? Kalau dilihat dari ini kan bangunan masih bagus tuh, Pak. Dari pantauan kita masih bangunan masih kondisinya bagus. Namun di bagian teras itu ternyata ada bahan yang memang tidak sesuai dengan konstruksi. Nah, kalau kita lihat kemarin itu ada kayu, bagian gelagar-gelagarnya. Seharusnya itu tidak menggunakan kayu, tetapi harus menggunakan kayu. Oke. Ahmad Baihaqi memadahkan, dinasnya langsung melakukan pembenahan lantai bangunan di SD Negeri Mawar 7 Banjarmasin nang amblas tersebut dengan menggunakan dana taktis sebesar 200 juta rupiah.